Fuck dig, mand. Han går glemme min cola. Voila. Min gode ven kan godt lide pizza. Hvem kan godt lide pizza? Min løg har været på. Velkommen til Flemming. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Mikkel, du er ude at tage et stykke chokolade mere, du har fortjent det. Hvor stille alting bliver, og selvom alle vil have mere, er festen nu forbi, og vi skal hjem. Der er tårer på din kind, men de vil langsomt tørre ind, og smilet finde vej til dig igen. Der er ingen ord, der kan forklare dig, hvor du nu skal hen. Der er bare dig og dine drømme nu. Men farvel. Jeg hader dig, Mikkel. Farvel. Det der fylder allermest er tanker om vi ikke skal ses og være lige så tætte som nu. Men vi mødes jo igen, og jeg vil altid. Og jeg vil altid være din ven, og når du kalder, er jeg der for dig. Men der er ingen her, der kan forklare dig, Ja, nej, det er ikke der. hvor du nu skal hen. Og dig og dine drømme nu, men først farvel. Så tag min hånd og mærk mit hjerte. Jeg lægger en ham der er Stenline. Ham er One Direction. Ham er bøssekale. Du ved det, ja. Jeg er illegal, jeg er pillegal, jeg er tillegal. Og du ved det, jeg er illegal. Ham er ikke visslegal. Noch 148.730 Mails.